Klemrap pen, pen party, BJP party pen abang Sanjib Mondal, Nilam Sen akai di, sen kan di bang kapo. Wa bisitame, ilitum chethan nangkok. Labangso itum independence 1947 laso independence kelong pen pini an ningkan 75, 75 years an penang plenglo. Lasi pini labangso program alangtum aphan awareness akai thotsi itum a-block hoi pen, Langsomepi block, Howraghat block pen lahai program iklo. Si choro lahai itum aphan si labangso apleng ahoklo, aron ateng pen itum talon lonang, tati lonang. Lasi neli pen isi chunimi do alangtum aphan. Labangso program kepachunji aphan pulote itum আমি জনাততো এইটো বৰাক ভেলীত আহিব প্ৰথম, প্ৰথম যোৰহাট, তাৰপিছত বৰাক ভেলী, তাৰপাছত লাহে লাহে এটা এটা ডিষ্ট্ৰিক্টত আহিব। পাবলৈ টান হ'ব আৰু কোৱা মতে অলপ কম হ'ব পাৰে মূল্যটো, কিন্তু পাওঁতে পাবনে নাপাব কোনো গেৰাণ্টি নাই সময়লৈকে। আৰু এইটো পাৰ্টি লেভেলত হয়তো যোগান ধৰিবও পাৰে। বাৰু যিয়ে নহওক, এতিয়া যিসকলে ফ্লেগ ল'ব, ফ্লেগ অকলে ল'লে আৰু আমি লগালেই নহ'ব। ফ্লেগ কেনেকৈ লগাব লাগিব? ছাপ'জ আমি এতিয়া ধৰক এতিয়া 13 তাৰিখৰ পৰা ফ্লেগ লগাইছোঁ, ফ্লেগটো আমি খাৰা কৰি থ'বলৈ, যদি আমি খাৰা কৰি থওঁ, তেতিয়াহ'লে ৰাতিপুৱা আমি খাৰা কৰি থ'লোঁ, সূৰ্য মাৰ যোৱাৰ আগে আগে আমি আকৌ বেকাকৈ কৰি থ'ব লাগিব। নিয়ম আছে যে ফ্লেগৰ। এনেকুৱা নহয় যে আমি ফ্লেগটো জাগাই জাগাই দিলোঁ, কিন্তু তাৰ মানে এটা বেয়া এটা হেৰি হয়। কিয় ফ্লেগটো আমি বোলে ক'ৰবাত গাড়ী মোচা বনালোঁ, ক'ৰবাত বোলে পেলাই দিলোঁ, কোনোবা পেচাব কৰি দিলে, সেইটো আমাৰ এটা বেয়া এটা এফেক্ট হ'ব। সেইটো সেনেকুৱাকৈ কৰিব নোৱাৰে। আমি মানে এইটো ৰেচপেক্ট, আমাৰ মানে পতাকাৰ কোনো ৰেচপেক্ট নাই, তেনেকুৱা ধৰণৰ হ'ব। তেনেকুৱা যাতে কোনো ন Borsing Ronghang arong Auditorium Hall along pini labangso Gram Sabha amei kepipon abangke itum pupu block, Howraghat block lapen Langsomepi block. Labangso program bipon alam abangke neli thanbom atum ke lahelo. Nelitum dak arong arat mate colony arat aphan pupu a-block arong arat atum isi awareness ason thaklo. National flag koposonsi ketar nangji ma, ahemtin, arongtin, adontin along. Si la national flag ketar aron si kethankang la ilitum kechopapon block akehai employer atum, alangtum chitoidun video abang dunde, taboi sitame alang assistant nangdunlo, alang dera samo thankang ateng te ilitum national flag ketar nangji aniyom do. August 13 tarik pen 15 tarik an angbong koposonsi national flag ketar nangji ma, lapuson aron anta nangthan tekang, laso aron abangke lahelo, nelitum abangta ahoklo, lapuson nungsi ethanpon pulote rong atum anta akesung avelo, kabhul avelo, kateni avelo pu laso ning chethedunlo, lapen pupu a-block pen nangchitoidun atum aphanta nelitum ning sampiklo, labangso amei bipon thek apot. Lasi non kevangji apor abangke dak nelitum Phuloni constituency arlo rong arat atum sitame laso tiranga flag, national flag ketar abangke apor ateng pen nelitum aron ateng pen tardunpo, lapen apor ateng pen kepasun nangji ta itum pasundunpo, lapen jongsi tarik 13 pen jongsi tarponji pulote alangtum pulo pu laso parset chet nangji pusi pu, si laso parset chet pensi bikok nangpo, mo jitia 15 tarik, 15 August laso arni katalon pulote laso si ingthur nangji pusi nangthankang, lapen lote arni angsap arni chilutlo pulote labangso flag ta pasun nangpo pusi nangthankang. Si neli lamthe lapu-ansi nangthan, apni nangthek chalo.